Sinong ginagaya mo? Alag, baro-baro. Alag? Ay, grabe. Uy! Halika dito! Ay, po. Umuulan. No ba yung rain? Ano babo, ano boy, babo. Iyang, sisi boy, iyang, sisi boy, basa boy, na ano boy, iyang, basa boy, iyang, basa boy. Mama, go shoot him boy, shoot the boy, die, shoot boy, stay. Miss Finger, lagi niya ipakukan na. Shoot the Miss boy. Finger, Miss No, Finger, shoot the where boy, are you? no, but stay, go shoot the other, go shoot the boy. Tapos, Bibitan, bibitan. Ay, bibitan. Iyang, wish they, mama, dong, mama, dong. Shooting na, bye-bye. Kamuntik ng lamtog. Ano? Masang! Anong boy? Oh. Nanapay. Oh. Ano yung sinasakyan mo? Oh. Ako. Anong color ng damit mo, Fatima? Bang. Ako, anong color ng damit ni Mami? Iking. Orange. Orange. Very good. Bo. Blue. Masang. Bo. Blue. Ba. Yung upuan na maliit. Iyaw. Anong. Yung buhok ni Mami, anong kulay? Wa. Black. Very good talaga siya. Wait. White yung uban. Wa. Wow. Oo. Ate Busay. Anong. Sa horse ka sumakay sa daraan. No. Asan yung horse? No. Oh. Basang. Oh. Yung bibi. Pasama na niya. Basa po yung bibidan. Ganyan ka mag-drive? Paano ka mag-drive ng rotor? Yung Fortuner mo, hindi na-drive mo din? No. Daddy. Si Daddy. Yung rotor, dinadrive mo. No. Yung tricycle. Apa. Sinong nagdadrive? Alo. Lolo, Holyo. Tumbling man yan. Anong ba? Si Anong Boy? Wala, umalis na si Anong Boy. Oh, bus. Ay, wala sa labas. Oh, bus.